Dios les bendiga, que rebose nuestra copa en esta noche de gloria y de poder. Qué hermosas alabanzas, qué bendición poder adorar al Señor, sentir profundamente en nuestro corazón. Por lo menos a mí me ha pasado la gracia infinita, la gracia sublime que Dios manifiesta en cada corazón y en cada actitud. En esta noche te bendigo y te agradezco por compartir con nosotros. Quiero que leamos juntos, o si no que me sigas en las lecturas del libro de los Hechos, capítulo 2, versículo 1. Vamos a leer unos cuantos versículos. Tenemos tiempo de hacerlo. Tenemos tiempo de compartir la palabra con tranquilidad. Nada nos apura, así que podemos hacerlo. Pero antes oremos al Señor. Señor, derrama en esta noche una fuerte unción, una poderosa unción mientras se predica tu palabra. Que ella, oh Dios, haga la obra, complete la obra para la cual es enviada, que vaya más allá de los límites del predicador, del que habla, de aquel que transmite, y que pueda, Señor, la esencia misma de ella llegar a cada vida y a cada corazón. Señor, unge esta palabra, úngela de una manera poderosa. Te damos muchísimas gracias porque tú lo harás, porque eres Dios y, como nos fue dicho, estás con nosotros en todo momento porque lo has prometido. Por eso te agradecemos a ti en el nombre de Jesús. Amén y amén. Hechos, libro de los Hechos, capítulo 2, versículo 1 dice: Cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos unánimes juntos, y de repente vino del cielo un estruendo como de un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados. Y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos. Y fueron todos llenos del Espíritu Santo, y comenzaron a hablar en otras lenguas, según el Espíritu les daba que hablasen. Moraban entonces en Jerusalén judíos, varones piadosos de todas las naciones bajo el cielo. Y hecho este estruendo, se juntó la multitud, y estaban confusos porque cada uno le oía hablar en su propia lengua. Y estaban atónitos y maravillados, diciendo: Mirad, ¿no son galileos estos que hablan? ¿Cómo pues les oímos nosotros hablar cada uno en nuestra lengua en la que hemos nacido? Partos, medos, elamitas, y los que habitamos en Mesopotamia, en Judea, en Capadocia, en el Ponto y en Asia, en Frigia y Panfilia, en Egipto y en las regiones de África más allá de Cirene, y romanos aquí residentes, tanto judíos como prosélitos, cretenses y árabes, les oímos hablar en nuestras lenguas las maravillas de Dios. Y estaban todos atónitos y perplejos, diciéndose unos a otros: ¿qué quiere decir esto? Mas otros, burlándose, decían: están llenos de mosto o borrachos. Entonces Pedro, poniéndose en pie con los 11, alzó la voz y les habló diciendo: varones judíos, y todos los que habitáis en Jerusalén, esto os sea notorio, y oíd mis palabras. Porque estos no están ebrios como vosotros suponéis,
puesto que es la hora tercera del día. Mas esto es lo dicho por el profeta Joel. En los postreros días, dice Dios, derramaré de mi espíritu sobre toda carne, y vuestros hijos y vuestras hijas profetizarán, vuestros jóvenes verán visiones, y vuestros ancianos soñarán sueños. Y de cierto sobre mis siervos y sobre mis siervas, en aquellos días derramaré de mi espíritu, y profetizarán. Y daré prodigios arriba en el cielo, y señales abajo en la tierra, sangre y fuego y vapor de humo. El sol se convertirá en tinieblas y la luna en sangre, antes que venga el día del Señor, grande y manifiesto, y todo aquel que invocare el nombre del Señor será salvo. Quiero compartir con ustedes en esta noche de altar familiar sobre algo que siento y tengo la profunda convicción de compartirlo hoy con ustedes. No es algo que se me ocurrió, no es algo que no lo he pensado, sino que es algo que siento en mi interior que es necesario compartir, que es necesario hablarlo, por lo menos muy someramente, muy sintéticamente, pero hablarlo al fin. Algo de lo que no se habla quizás, o se habla poco. Saben, estamos viviendo como sociedad, y usted lo habrá notado, inmersos en profundos cambios. Algunos de estos cambios son tremendos e impensados solo unos pocos años atrás. Estos cambios vienen de la mano de las nuevas tecnologías, la informática, el internet, la forma de comunicarnos, o sea, las comunicaciones, la televisión satelital, que hacen que pensamientos personales de pequeños grupos, pero poderosos grupos, impregnen la vida y la sociedad, reprogramando actitudes y conductas. Estos cambios son cambios que estamos viviendo como sociedad. Vienen a instalarse estos nuevos paradigmas por unas conductas enmarcadas en la crueldad de someter al más débil, relegándolo a un rol secundario y a ser tomado como un accesorio. Es más, en nuestras congregaciones todavía se ve, quizás con interpretaciones erróneas, la mujer calle en la congregación. Conductas crueles, totalmente desdibujadas, las cuales se vieron en culturas pasadas, pero están, y estas conductas crueles vienen
a someter la iglesia del Señor a paradigmas que no son normales. La televisión, cambios culturales, sociales, quizás algunos inducidos por conductas crueles hacia otras personas. En otras palabras, este es un mundo difícil y a veces muy cruel. Anoche se aprobó en diputados la media sanción de una nueva ley que unos celebran y otros lamentamos. Y se levantan las voces de parte de nuestros amados hermanos que escriben en las redes sociales, que dicen en las redes sociales que en la próxima elección no tenemos que votar a quienes dieron con su voto este paso hacia una noche oscura. Entonces yo me pregunto, ¿y a quién votar? Yo no sé si usted ha seguido en parte o se ha informado cómo fue la votación que dio media sanción en diputados a esta controversial ley. Pero hubo en todos los partidos, en todos, quienes con su voto dijeron sí al aborto. Y entonces, ¿a quién daremos nuestro aval? ¿A quién daremos nuestro aval con nuestro voto? Como dicen algunos, con buena intención. Si esta conducta impregna toda la política nacional, ¿a quién daremos nuestro voto? ¿A un sospechado de genocidio? Entonces, hay otros más espirituales que proclaman que como está el mundo ahora, no solo nuestra nación, sino el mundo ahora, Cristo viene. Proclaman Cristo viene ya. Frente a esto yo escribí lo siguiente. Escuche, por favor, si hemos llegado al fin de nuestros sueños personales por la gracia de Dios, eso no significa que hemos llegado al final de los sueños de Dios para cambiar el mundo haciendo su poderosa obra. Yo no quiero estar en el cielo. Llamémosle segunda venida. Yo quiero el cielo ahora. Quiero el cielo en mi ciudad. Quiero el cielo en mi nación. Quiero el cielo en mi Latinoamérica amada y herida. Quiero el cielo aquí y ahora. Quiero avivamiento ya. En el mundo, en nuestro país, los jóvenes no necesitan ir al cielo. Necesitan menos religión y más vida. Necesitan el cielo acá. Yo estoy orando porque quiero que se levante una generación que consiga con su hambre de Dios, que consiga con su celo de Dios,
que consiga con su consagración a Dios y a sus propósitos traer el cielo acá. Aleluya. Un versículo extraordinario de las Escrituras que mi esposa, la pastora Verónica, cita constantemente es cuando el pecado sobreabundó, sobreabundó la gracia. En este mundo convulsionado, tironeado, en este mundo en el cual nuevos paradigmas se levantan bajo vaya a saber qué intereses espurios o malos o diferentes, en este mundo convulsionado donde se pierden las ideas, divagan, donde se pierden las visiones. En este mundo hace falta una generación que no quiera ir al cielo, sino que quiera que el cielo venga a la tierra, que quiera que el cielo esté acá, que quiera el cielo aquí y ahora, que quiera con su vida consagrada avivamiento. Cuando Cristo vino al mundo, el cielo vino acá. Se lo vuelvo a repetir, cuando Cristo vino al mundo, el cielo vino acá. Nadie lo notó. Pero estaba por comenzar algo poderoso de Dios en la tierra. ¿Sabe? Los religiosos esperaban otra cosa. Pero el cielo vino acá. Y se manifestó Dios en todo su esplendor de amor, porque de tal manera amó Dios al mundo, que cuando llegó el tiempo exacto, allí en un mover de gloria, el cielo vino acá para salvar, para buscar lo que se había perdido, para dar vida y vida en abundancia, para derrotar a Satanás y sus demonios, para traer avivamiento, salvación y milagros. Aleluya, el cielo vino acá. Los religiosos no se dieron cuenta. Decí conmigo, amén. Esperaban otra cosa, pero el cielo vino acá y se manifestó Dios en todo su esplendor de amor. Lo que les quiero decir es que a veces no nos damos cuenta de lo que Dios está haciendo. Y yo creo que Él, nuestro Dios, está haciendo algo poderoso aún en medio de lo que está sucediendo. Cuando el diablo se mueve, Dios también se mueve. Quiero profetizar en esta noche que algo Dios ya está haciendo. Algo que vos no esperás, Dios ya está haciendo. Algo que sucederá indefectiblemente, Dios ya lo está haciendo. Bendito sea su nombre. Y en medio de este caos, yo creo que hay una generación clamando por un avivamiento, porque Dios haga algo, porque el cielo se manifieste aquí en la tierra. Saben, en su sabiduría, el Señor creó las cosas de tal manera que cuando Él actúa, el infierno y el mundo son los primeros que lo notan. Los que estudiaban, los magos, famosos magos,
que estudiaban las estrellas sabían que era Él. Sabían que el cielo vino a la tierra. Y siguiendo la estrella llegaron al pesebre para adorarlo con especias, con mirra, con aloe, allí para adorar al rey que había nacido. El diablo también lo sabía e impulsó a Herodes para que matara a todos los recién nacidos, tratando de detener lo imposible, de detener lo imposible, tratando de detener lo que venía, una gran visitación de Dios. Porque sabe, cuando Dios está determinado a actuar en la historia, nada lo puede impedir. Tenés que declararlo, nada lo puede impedir. No hay ley humana, no hay fuerza humana, terrenal o diabólica que pueda impedir cuando Dios ha decidido que el cielo venga a la tierra. Amén. Que el cielo se haga presente ahora. No hay nada que lo puede impedir. Por eso tenés que esperar algo que vaya más allá de la razón humana. Tenés que esperar algo sobrenatural. La iglesia, para vivir gloria y bendición. Escuche, hermano, la iglesia en este tiempo, para vivir gloria y bendición, tiene que dejar de buscar el regreso del Señor y buscar el cumplimiento de la gran comisión. Si no es así, la bendita esperanza de su venida se termina convirtiendo en el bendito escape. Es sentenciar a millones y millones de personas al infierno. Algo que algunos lo quisieran. Yo no lo quiero. No quiero que ninguno perezca, sino darles la oportunidad de que se arrepientan. El cielo en la tierra ahora. Yo no quiero el cielo allá, en el cielo. Yo quiero el cielo aquí. Yo quiero el cielo ahora. Yo todavía quiero ver obrar a Dios. Yo quiero ver jóvenes usados, jovencitas usadas. Yo quiero una generación de avivamiento. Yo quiero avivamiento ya. Estoy convencido que la respuesta de Dios al caos que se vive serán siempre la predicación del evangelio, del perdón, de la restauración, del arrepentimiento, del señorío de Cristo. Estoy convencido que la respuesta para el mundo es Jesús, la máxima expresión de amor, la máxima expresión de salvación y de vida. Por eso en esta noche, iglesia, oremos. Oremos por nuestro país. Qué difícil está ahora. Oremos por los niños, por las mujeres, por los jóvenes. Oremos
Que Dios mueva su mano de poder. Que Dios extienda su piedad, su misericordia. Y que en esta hora el cielo venga a la tierra. Que esté el cielo aquí y hablaremos de milagros. Padres, tu unción está con nosotros. Tu unción está con nosotros. Unos dicen no hay que votar abortistas. Si en todos los partidos hay diputados, diputadas que han levantado su mano a favor de esta media sanción. ¿A quién vamos a votar? ¿A genocidas? ¿A quién vamos a votar? No lo sabemos. Guía nuestra mano. Pero una cosa sí sabemos, todos los cambios de la historia los has hecho tú a través de tu iglesia, trayendo avivamiento. Y es lo que te pedimos para nuestra nación. Levanta una generación de avivamiento, una generación con hambre, una generación con sed, una generación que clame consagrada, avivamiento ya. Y todo comenzará a cambiar. La vida triunfará sobre la muerte. Lo creemos, lo creo, lo declaro, lo proclamo. En el nombre de Jesús. Amén. Y amén. Dios te bendiga. Maravillosa noche. Hermosa noche para compartir juntos. Amén. Dios te bendiga muchísimo, muchísimo, muchísimo. Sabes que te amamos, iglesia, como amamos nuestra ciudad, como amamos nuestra nación. Así que te pedimos que ores por un avivamiento. Que ores por que la mano de Dios se manifieste en este tiempo. Que la gracia sobreabunde mucho más que el pecado. Te pedimos que clames, que Él te responderá. Nos vemos el domingo en los cultos que tenemos programados, en los cuales te habrás anotado. Si no te anotaste, despertate ya y manda tu WhatsApp para anotarte. No sé si habrá lugar, pero vos mandalo igual. En algún lado te van a acomodar. Amén. Así que Dios te bendiga, te amamos. Hasta el domingo, el primer culto en nuestra casa, en nuestro templo. Dios te bendiga mucho.